Vajtswv tsaug dua thiab peb kuj muaj lub sij hawm los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Hnub no peb yuav kawm, sawv daws kuj paub tias vij no kuj yog ib vij uas kuj tshwj xeeb thiab kuj yog ib vij uas feem coob cov ntseeg los lub ntiaj teb kuj nco txog Tswv Yexus vim tias Tswv Yexus sawv rov qab los. Ces qhov no kuj yog qhov uas peb yuav kawm hnub no thiab, thiab peb yuav tshaj fawb txog tias ntawm Tswv Yexus sawv rov qab los thiab ntawm lub koob tsheej uas Easter, thiab ntawm qhov uas ua kev cai hla dhau ntawd, cov no sib khi li cas thiab nws yuav qhia peb txog peb lub neej ntseeg thiab peb lub neej ntseeg peb yuav ua raws li cas. Ces ua ntej peb yuav kawm kuv caw peb sawv daws koom siab es peb thov Vajtswv ua ntej peb kawm ua ke. Ua Vajtswv tug, Vajtswv koj yog tus muaj sia nyob mus ib txhis. Es Vajtswv, hnub no yog ib hnub peb thiaj li nco txog, peb thiaj li tuaj hauv koj lub tuam tsev, tuaj nrhiav koj, tuaj kawm txog koj. Es Vajtswv, lub sij hawm no peb yuav kawm txog ib co lus los ib co nyob koj txoj lus thiab peb lub neej no uas tseem ceeb kawg rau peb lub neej ntseeg no. Vajtswv thov koj pab peb thiab Vajtswv nrog nraim kuv thiab tus cev koj cov lus kom yuav raws li koj dej siab. Tas li Vajtswv cov no Vajtswv cia peb lub, tig peb lub pob ntseg los mloog koj cov lus uas tseeb. Es Vajtswv txhawb peb txhua leej txhua tus lub neej kom peb yuav ua peb lub neej tias koj siab nyiam, peb thiaj muaj lub sij hawm thiab peb sawv daws fij cob rau ntawm Tswv Yexus lub npe. Amen. Yog zaj hnub no peb yuav kawm no ces tshwj xeeb rau lub koob tsheej Easter rau qhov twb yog vij uas no sawv daws tshwj xeeb kuv xav tias me nyuam yaus tshaj plaws yog me nyuam yaus mas vam mus ua tam sim no yog qhov lom zem kawg uas mus nrhiav qe. Ces qhov no yog qhov peb yuav kawm thiab tab sis peb cov laus nej tau xav dua tias ua cas qe thiab tus kab taij tshwm qhov twg los. Qe nej paub tias qe, kab taij yug tsis lab qe no yog qaib thiaj yug lab qe xwb. Tab sis ua cas ho tshwm qe thiab ho tshwm kab taij? Peb yuav kawm me ntsis, ib txhia no tej zaum hauv feem yog review rau peb lawm tab sis ib txhia no tej zaum yuav yog qhov tshiab thiab. Tab sis qhov peb yuav kuv xav coj peb kawm ua ntej tshaj plaws no ces peb kawm tias keeb kwm ntawm lub koob tsheej Easter nws tshwm twg los. Peb xav tias ntawm yog koj tshawb fawb no mas cov no nws kuj tsis muaj qhov qhia meej meej hais tias txoj kab li kev cai los kab keeb kwm ntawm Easter los li cas los. Tab sis yog peb muab tshawb lawm nws zoo daim duab es koj muab cov duab no sib lau ua ke ces koj yuav pom daim duab nws tseeb thiab meej zog. Thawj thawj qho no kuv xav coj peb los kawm txog ob peb kauj ruam uas kuv cia muab cov no mas kuv muab rub los ua ke xwb, es kuv muab ib co keeb kwm li los sau li ntawm no. Thawj thawj qho no peb pom tias qhov keeb kwm no mas yog los ntawm lub tshawj txiv plig los. Lawv tsis yog lub hauv paus tab sis lawv yog lub tuam tsev los lub txoj kev ntseeg uas muab qhov no seb hlob thiab muab rau sawv daws coj los siv. Ces ho kev uas nco txog lub caij no no ces twb pib ua ntej lawm lawm tab sis lawv sawv daws kuj paub tias lub Roman Catholic Church yog ib lub uas nws nyiam siv cov no vim li cas qhov chaw uas cov koob tsheej uas neeg nyiam tshaj plaws ces nws xav khaws cov ntawd los muab sawv daws siv. Vim li cas? Rau qhov ntawd yog qhov uas nws popular, qhov neeg twb ntshaw lawm, ces koj muab nthuav mus thiab koj muab add ntxiv thiab koj tauj ntxiv no ces neeg haj yam txaus siab. Ces lub sij hawm no mas lawv cov neeg lawv xav caw neeg los rau hauv church coob li coob tau, tseem ntseeg tseeb thiab ntseeg cuav los lawv tsis suav qhov ntawd, lawv tsuas nyiam kom neeg coob xwb, ces lawv thiaj li caw lawv los tag. Thiab qhov tseem ceeb no mas lawv siv lub koob tsheej no lawv muab los ntawm tsis yog ntawm Tswv Yexus sawv rov qab los. Ib pliag peb mam kawm tias qhov Tswv Yexus sawv rov qab los thiab lub koob tsheej no sib khi li cas. Tab sis for lawv li no lawv muab lub koob tsheej no khi mus rau lub caij uas nplooj ntoo thiab txiv hmab txiv ntoo rov qab hlav los peb lo lus Amelikas tias lub caij spring. Ces lawv muab rau khi mus rau lub caij spring. Vim li cas? Ib pliag peb mam kawm tau zog thiab tab sis lub ntsiab lus no ces peb pom tias thaum lub li Minnesota no yog lub caij ntuj no ces khoom tuag tas lawm. Lub caij ntuj sov los lub caij spring no ces cov ntoo thiab tej paj ub no rov qab pib hlav lawm, ces lawv muab teem raws li lub caij nyoog no. Li hais ib pliag peb mam kawm qhov why, qhov reason why lawv muab kawm, lawv muab teem raws li lub caij no thiab. Ntxiv mus thiab lub xyoo 325 Lub Roman Catholic Church lawv cov coj noj coj ua coj pawg ntseeg ntawd lawv kuj muaj lub qhov koom txoos, lawv kuj tham txog thiab hais tias lub koob tsheej Christmas no yuav yog ib hnub uas poob rau lub Sunday. Thiab tsis tas li ntawd yog lub uas nws li hais nws khi raws li lub spring ntawd thiab lawv muab siv txoj cai, lawv tawm los muab txoj cai no hais tias txhua tus yuav tsum tau ua raws li lawv tau sau txoj cai no lawm, ok, thiab ua txawv li cov neeg Ixayees, ok, rau qhov cov neeg Ixayees mas lawv ib txwm pe hawm thiab nco txog hnub xya los hnub Xanpataus. Lawv txoj no lawv kuj tias peb tshwj xeeb peb ua mus rau ntawm lub caij, lawv kuj hais tias lawv ua rau Tswv Yexus thiab, tab sis lawv ua rau Tswv Yexus tshwj xeeb rau hnub ib thiab raws li lub caij spring. Ntxiv mus peb pom tias keeb kwm no kuj qhia rau peb tias lub npe Easter no mas nws los ntawm tus poj huab tais los tus niam huab tais uas nws yog tus kav lub caij ntuj spring no los lub caij thaum nplooj ntoo ub no pib hlav, ces nws yog tus uas kav ntawm no. Ces peb pom tias cov no mas yog cov keeb kwm uas lawv twb pom muaj lawm tab sis lawv khaws los siv khaws los xyaw rau lawv txoj kev ntseeg. Ntxiv mus thiab li tej kab taij thiab tej qe no nws yog ib yam uas cov uas tsis ntseeg los cov ntseeg dab, cov coj dab qhua no lawv siv los muab ua ib qho lav nav thwm tias cov kab taij no mas nej paub tias lub caij kab taij muaj me nyuam mas lawv zoo li nas los nas tsuag tej ntawd, yug mas yug tau pes tsawg phaum yog me nyuam coob li coob ces cov tsis ntseeg Vajtswv tsis paub txog Vajtswv ces lawv muab cov ob yam no muab ua rau lawv xav txog yog koj paub koj pom no ces koj muab qhov no koj yeej nco tias cov no yog cov uas muab tias dab nom cov los muab tias cov tsis paub Vajtswv lawv khaws siv. Ces lub qe no yog lub qe uas coj ua rau lawv nco txog hais tias yog lawv tus vaj ntxwv, ok, los lawv cov dab vaj ntxwv nws yog cov uas muab pub rau lawv ua lawv nco tias twb txog lub caij no lawm ces yuav muaj li hais yuav muaj me tub me nyuam thiab yuav cov dab no yog cov yuav tsom kwm thiab coj lawv txoj hau kev. Tib yam nkaus li ntawd nws lub caij no li lub caij Christmas peb kawm lub caij Christmas no mus khi txog rau lub caij nyoog uas lub caij ntuj no. Ok, ho qhov no ces qhov opposite, peb pom tias hauv lub spring no ces rov qab yog khi rau lub caij ntuj so. Ces ob qhov no mas li hais cov neeg uas tsis paub Vajtswv no ces lawv ntshai lub caij nyoog no los lawv ntshaw txog lub caij spring no ces lawv ho ntshaw lawm, lub caij ntuj no no ces lawv ntshai rau qhov ntuj no los txog lawv tsis pom qab cas nplooj ntoo no tuag tas lawm, tab sis lub caij ntuj sov no lawm ces lawv nco txog lawv cov dab, lawv cov dab uas lawv cov Vajtswv ntawd uas vaj ntxwv ntawd uas lawv cawm thiab pab thiab muab txoj sia rau lawv ces lawv nco txog qhov ntawd. Ces cov koob tsheej no mas tshwj xeeb lawv ua txog kev nco thiab pe dab pe mlom tsis yog raws li kev ntseeg, tab sis lawv kuj muab qhov tias Tswv Yexus sawv rov qab los muab khi ke thiab. Ib pliag peb yuav kawm tob zog tias qhov nws sib puas yog sib thwj tiag, puas yog tias kev ntseeg los ua ntej los yog kev pe dab pe mlom los ua ntej, thiab ob qho no los sib xyaw li cas. Ntxiv mus peb pom tias cov Tswv Yexus cov thwj tim lawv ib txwm tsis muab qhov no seb hlob, tsis yog ib qho uas lawv pe hawm, tsis yog ib qho uas lawv nav thwm li nim no. Ok, ces qhov no mas zaj no kuv kuj tsis qhia tias kom peb yuav tus nav thwm los nyob ntawm lawv, tus tsis nav thwm los nyob ntawm lawv, tab sis raws li peb paub keeb kwm kuj qhia peb tias Tswv Yexus cov thwj tim lawv kuj tsis muab qhov no seb hlob. Thiab tsis tas li ntawd thaum Tswv Yexus yuav tuag hmo uas Yudas ntxeev siab rau Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav tsis coj qhov no tias nej yuav tsum nco hais tias kuv yuav tuag thiab sawv rov qab los mas hnub kuv sawv los mas nej yuav tsum tau pe hawm thiab hnub ntawd mas nej yuav tsum tau nco txog ua lub koob tsheej rau kuv. Tswv Yexus kuj tsis tau hais ib los li ntawd. Ces qhov no peb pom tias cia li muaj vim tias neeg cia li khaws siv lawm, ces raws li Vaj Lug Kub meej meej mas Vajtswv los Vaj Lug Kub tsis hais ib los hais tias peb yuav tsum tau khaws qhov no ua koob tsheej. Ntxiv kuv kuj muab ib txhia history rau peb los nyeem ua ke thiab qhov no nws kuj sau tias cov ntseeg nyob ntawm zaj uas li cov neeg Xis Yees nyob ntawd lawv pib nrhiav, lawv pib muab lub koob tsheej no los ua ib qho chaw uas siv, lawv qhov chaw nco txog txij li thaum lub xyoo 200 rov los. Ces thaum ntawd lawv tawm los ua lawv nco txog tias kev cai hla dhau thiab thiab qhov uas thaum lawv nco txog Tswv Yexus, Tswv Yexus sawv rawv los ces muaj ob qho no. Tab sis no mas yog tus uas sau qhov no mas yog ib tug neeg uas muab tias tus Jesuit, yog ib tug Catholic nws kuj sau txog. Ntxiv mus nws tias qhov uas nco txog qhov kev cai hla dhau no yog pib ntawm lub hli uas hu Nisan, lub vas thib 15, uas raws li cov neeg Ixayees lub caij nyoog los lawv lub calendar, es thaum lub hli puv lawm. Thiab txij li thaum lub plaub hli, thaum lub xyoo 400 ntawd lawv ho pib muab qhov no khi nrog rau thaum lub caij uas lub caij ntuj so uas lawv ua lub spring equinox thaum lub peb hli ntuj vas thib 20 ntawd. Ntxiv mus lub Ostern no yog ib lub teb chaws Germany, lawv yog tus uas tus niam Vajtswv ntawd nws yog tus uas yog tus tswj kav qhov yug me tub me nyuam, tswj kav kev daj dheev, tswj kav lub caij ntuj so ntawd. Ces qhov no thiaj li muab khi nrog tej kab taij thiab tej qe no. Lawv thiaj li nco txog, lawv thiaj li siv cov no mus ua li keeb kwm txij thaum ntawd los lawm. Ntxiv mus thiab peb pom tias qhov txawv no mas yog li no sib xeeb, kuv xav coj peb mus pom qhov txawv ntawm cov neeg Henplais los cov neeg Ixayees no mas lawv qhov uas lawv ua kev cai hla dhau no mas yog raws li no. Kev cai hla dhau no mas yog qhov uas lawv nco txog thaum lawv tseem ua qhev nyob rau Iziv teb chaws es Vajtswv qhia rau lawv tias lawv yuav tsum tau muab tus yaj tua theej lawv txhoj, thiab li ntawd lawv thiaj li tau hla dhau tej xwm txheej uas tej sub tawg sub ntsha lub sij hawm ntawd lawv thiaj li muaj yeej. Ces raws li qhov lawv txoj kev ntseeg no mas lawv muab lawv nco txog rau lub hli uas poob rau Nisan ntawd uas lub vas thib 15. Ok, raws li cov neeg Ixayees cov ntaub ntawv los raws li lawv qhov calendar, qhov no yog lub caij uas pe hawm lub kev cai, txoj kev cai hla dhau. Ho yog raws li Easter no mas tshwj xeeb tshaj plaws mas lawv ua teem rau lub caij uas yog lub caij ntuj so los lub caij ntuj spring, ok. Ces ob qho no mas kuj los kuj sib ze thiab os, tab sis nws tsis yog sib nrho, ok, tsis kom sawv daws nkag siab meej na, nws sib ze tab sis nws tsis yog sib nrho, ok. Thiab tsis tas li ntawd, nws kom nws yeej poob rau hnub ib thiab yog poob rau lub caij nyoog lub peb hli ntuj, lub vas thib 22 txog lub plaub hli ntuj vas thib 25 li nej pom saum no. Ces qhov no mas nws tsis yog raws li Vaj Lug Kub, muab tias yog nws yuav ua raws li Vaj Lug Kub no ces koj yuav mus nrhiav rau lub hli Nisan poob vas thib 15 no na. Yog koj yuav coj raws li muab cov neeg Ixayees ib txwm coj, thiab raws li Tswv Yexus thiab rau qhov nej nco tias Tswv Yexus yog dab tsi? Tswv Yexus yog peb txoj kev hla dhau no. Tswv Yexus thiaj yog tus yaj uas raug tua theej peb txhoj lub weekend ntawd los hnub ntawd ntag. Ok, ces Tswv Yexus yog tus yaj uas tuag rau peb ua kev cai hla dhau no. Tab sis qhov uas neeg nco txog Easter no mas lawv nco txog lub koob tsheej uas qhia txog lub caij ntuj sov. Nej puas nkag siab qhov no, qhov txawv li ntawd? Tab sis tej xyoo ces nws ho sib dhos, muab piv txwv li no, xyoo no nws ho sib dhos no, xyoo no 2020 no ces nws ho poob tib week uas yog thwj lawm. Tab sis nej nco tias lawv cov uas siv lub koob tsheej no mas lawv tsis yog tias los nrhiav Tswv Yexus tab sis los los ncaj xwb. Muaj tej xyoo no ces nws yuav txawv li ob week, peb week, plaub week thiab nws yuav txawv npaum li ntawd. Ces kom peb nkag siab tias nws ob txoj kev uas khaws siv no mas nyias muaj nyias hom phiaj thiab nws muaj nws keeb kwm. Ntxiv mus thiab peb pom tias lawv siv tus poj no, tus poj vaj ntxwv no mas nws yog tus uas li hais sawv daws nco txog hais tias nws yog tus uas vim yog muaj nws rau qhov ua cas tus poj niam mas nws piv txwv txog qhov xya me tub me nyuam. Ces cov neeg Meskas yav tas los mas lawv kuj muab nws ua ib qho uas koob tsheej rau lawv nco txog thiab lawv nco txog lub caij ntuj so, lub spring ntawd thiab tej kab taij no uas yog nws piv txwv txog tej yuav tshwm sim tshiab uas tej kev sib daj sib deev. Muab sib daj sib deeg no mas rau qhov lawv tias thaum ntawd ces yeej meem sib daj sib deeg kom muaj me tub me nyuam coob leej coob tau. Ces tus poj niam neej nco tias cov no mas tsis yog kev ntseeg los thiab yog cov neeg uas pe dab pe mom ces thaum lawv pom tej no lawm ces lawv yeej kev sib daj sib deeg, koj muaj poj niam los koj muaj txiv los tej ntawd lawv tsis suav lawm, kev yog lub caij nyoog es lawv yeej khaws siv los li ntawd. Thiab tsis tas ntawd ntawm cov neeg Kelis los lub Greek, cov neeg Greek no mas lawv cov keeb kwm no mas lawv kuj tias tus poj niam hu Aphrodite. Tus poj niam Aphrodite ib no mas yog nws tus poj niam ntawm txoj kev hlub. Kev hlub no mas tsis yog hlub li Tswv Yexus hlub thiab os. Hlub ntawm yeej yog kev sib daj sib deeg, hlub ntawm ib khub niam txiv los kuj yog thiab, tab sis yeej yog kev hlub ntawm kev sib daj sib deeg. Ces nws tus tub, tus tub hu Eros no mas nws tus tub yog tus uas muaj tus kab taij nrog nws thiab. Es piv txwv txog nws tus tub no ces neeg pom nws nqa tau tus kab taij nrog nws ces also qhia txog tus neeg uas nws tswj tsis tau nws tus kheej, uas nws yuav tsum tau deev. Txhua txhua tus poj niam nws pom ces nws yuav tsum deev kom tas. Tus no yog tus li tus tub vaj ntxwv uas cov neeg Kelis los cov neeg Greek lawv ib yim lawv yeej tseem muaj. Peb paub tias cov neeg Greek no mas lawv muaj cov tias the gods, yog lawv yeej ntseeg cov, lawv cov hais tias cov, peb paub kev ntseeg yog peb tias cov dab nom, tab sis lawv txia tias lawv tias cov vaj tswv tswj qaum ntuj, ces lawv yeej ntseeg cov zoo li ntawd. Ntxiv mus thiab peb pom hais tias lub caij ntawd, thaum lub peb mus tham los txog hais tias lub caij lawv teem lub rooj sab laj uas Council Nicaea no mas yog lub caij uas cov ntseeg pib tawm tsam cov neeg Yudas los cov neeg Ixayees. Ces thaum lawv tawm tsam ces lawv li cais, lawv muab kev cais vim tias cov neeg Yudas khaws lub Xanpataus lawv txawv lawm, ho cov ntseeg lub ib no lawv txawv thiab ces lawv muab qhov no yog ib qho kev cais thiab. Lawv kuj sau keeb kwm kuj sau no hauv qhov tsab ntawv Council of Nicaea nws kuj sau tias thiab tseeb tiag thawj thawj qhov chaw no mas yog qhov tias peb yuav tsum tsis txhob coj raws li cov neeg Yudas tej kab li kev cai raws li lawv tej keeb kwm. Vim hais tias lawv tsis paub qhov tseeb thiab lawv tsis yog cov neeg ua lub neej dawb huv. Cov neeg no yog cov neeg uas qias thiab yog cov uas tsis tsim nyog tshaj plaws. Lawv txhais tes lo ntshav li vim hais tias lawv tau ua txhaum loj kawg nkaus, uas muab txhaum no mas qhia hais tias lawv hais txog lawv tua Tswv Yexus, thiab lawv dig muag lawm ntawm lawv txoj kev xav. Li ntawd peb tsis lees paub lawv cov neeg no, thiab peb yuav tsis ua kom peb lub koob tsheej no, thiab peb yuav ua kom peb lub koob tsheej no txawv li lawv li. Vim hais tias peb muaj kab li kev cai los ntawm tus Tswv uas nws tuag thiab nws sawv los. Li ntawd peb yuav tsum tau txawv, peb ua kom txawv li cov neeg ntsus. Ok, thaum lawv sau no mas xyoo 325 mas lawv sau tsab ntawv no tias peb yuav ua kom txawv lawv no, tab sis peb yeej xav ua kom rho lub caij ntawd thiab tab sis txawv lawv. Rau qhov ua cas rho lub caij? Tiag tiag mas lub caij tsis muaj lub, thaum muab hais li no ncaj no, thaum Tswv Yexus tiam tsis muaj lub caij Easter. Muaj lub caij Tswv Yexus los cov neeg Ixayees lawv ua kev cai hla dhau uas Tswv Yexus yog tus yaj uas raug muab tua lawv thiaj hla dhau. Ok, ces dhau lub caij ntawd ces cov ntseeg thiaj tias, o, Tswv Yexus tuag sawv hnub ib lawm, peb khaws qhov ntawd siv lawm, tab sis peb ua raws li peb, raws lub caij ntuj so. Ok, ces thiaj li los muaj qhov zoo li kind of confusing tsis txawv rau sawv daws. Ntxiv mus kiag, keeb kwm kuj sau no ntxiv thiab tias xyoo 325 ntawd lawv yeej ua li no uas nco txog tias lub caij Tswv Yexus sawv, lawv mas lawv yeej lees li ntawd thiab lawv yeej ua li nco txog Tswv Yexus sawv tab sis tshwj xeeb rau qhov lub caij ntuj so ntawd. Raws li lub caij ntuj so ntawm lub 3 hli ntuj vas thib 22 thiab ntawm 4 hli ntuj 25 ntawd nyob ncaj li ntawm qhov yim ceeb mas lawv teem lawv lub caij nyoog, nej paub tias Easter mas lawv teem tsis raws Tswv Yexus sawv no thiab. Kuv hais meej meej rau sawv daws, keeb kwm los nws yeej hais ntawd tag nrho, nws kuj hais li no, lawv teem tsis raws li qhov Tswv Yexus sawv, ok, cov neeg uas celebrate Easter no, lawv teem raws li lub hli uas yog khi mus tias lub caij ntuj so. Ok, los kuv siv hais lo Meskas tias Easter is based on the spring equinox. It's not based on the resurrection of Jesus Christ. Hais lo meej meej no thiab, nej ua nkag siab, ces tsis teem rau lawm Tswv Yexus sawv, rau qhov yog li ntawd ces sawv daws yuav rov qab ua li cov neeg ntsus ua lawm. Remember, lawv twb hais tias peb yuav cais peb tus kheej kom peb txawv li cov neeg ntsus, nej puas paub tias qhov no, ok? Lawv cai kom lawv txawv ces lawv thiaj cai mus tias peb txawv peb ua raws lub caij ntuj so. Ho Tswv Yexus tuag no ces nws kuj nyob li hais tej thaum mas kuj los sib ze thiab, tej thaum kuj sib thwj tab sis nyias muaj nyias qhov caij nyoog, nyias txawv nyias li ntawd. Ces li ntawd lawv thiaj tus no, ces tsab ntawv no mas tsab ntawv no Constantine yog tus sau, ok. Kuv muab qhov xuaj rau qab thiab yog leej twg xav tshawb fawb, Constantine sau rau cov neeg uas tuaj tsis tau lub koom txoos ntawm lub Council of Nicaea. Nws sau tsab ntawv rau cov pej xeem sab nraud no, nws sau ntxiv mus hais tias, yog li ntawd ne, peb yuav lawv cov neeg Yudas li cas, cov neeg ntsug li cas, es peb yuav ua rau tus dig muag es yuam kev li lawv los? Vim tias lawv pe hawm los lawv ua lub koob tsheej nco txog kev cai lag dhau no tej zaum ob zaug ib xyoos los kuj muaj. Raws li ntawd los peb yuav tsis txhob ua raws li cov neeg phem, cov neeg qias li cov neeg ntsug no. Ntxiv mus thiab, peb nco hais tias peb yuav tsum tau nrhiav kev cai ntawm lawv. Peb tus Tswv Cawmseej nws tsuas muaj tib hnub uas nws cawm tib neeg txoj sia, uas yog as thiv uas dawb huv ntawd. Nws yog muab los pib los ntawm tib lub uas yog lub Roman Catholic Church, lub Catholic Church. Ces peb nco tias keeb kwm ntawm qhov uas lawv nco txog no ces los ntawm lub Catholic Church los thiab. Ntxiv mus thiab peb kuj hla me ntsis yom, nej li no tas peb kawm cov lub caij, cov qe no mas nws muaj ob peb qho na, ib qho mas lub cov qe no los ntawm cov neeg Npapaloos, lawv ib txwm coj lawm, ok, lawv ib txwm coj siv lub qe no los ua ib qho uas muab tias los ntawm saum ntuj los poob rau ntawd, lawv tus dab nom uas nws siv lub qe no los ua, es nws thiaj li muaj tej tsiaj txhu ntau yam. Ntxiv mus thiab lawv siv lub qe no qhia txog lawv tias tus muaj yeej ntawm qhov tuag sawv rov qab los, ok, thiab nws yog lub hwj chim uas lawv tso siab tau. Ces nej pom lub qe no mas kuv xav qhia meej meej rau peb thiab ib txhia me nyuam mas ntshaw ntshaw mus ua qhov Easter egg hunt yom. Tab sis lub qe no raws li cov tsis paub Vajtswv ces lub qe piv txwv txog qhov uas lawv lub hwj chim uas tsa tus neeg tuag sawv rov qab los, ok, the resurrection, the power of the resurrection is in the egg. Rau qhov vim li cas lawv tias lub qe yog lub pib ntawm txoj sia, right? Which make sense thiab yom. Tus qaib yug tau lub qe ces o yuav tau me nyuam qaib noj thiab yom. Ok, los yuav tshwm tus me nyuam qaib. Ces lub qe piv txwv txog cov tsis muaj, cov tsis paub Vajtswv no ces yog qhov uas, qhov tuag sawv rov qab los, ok. Ntxiv mus thiab lub caij nyoog no ces cov lub Roman Catholic Church no ces lub as thiv no ces lawv tsis noj nqaij lawm, lawv caiv tsis noj nqaij tab sis lawv noj ntses. Vim li cas? Rau qhov lawv ua raws li keeb kwm uas nyob hauv Npapaloos lawv kuj ua thiab, uas lawv tus vaj ntxwv Dagon, lawv tus vaj ntxwv Dagon no mas nws yog tus vaj ntxwv ntses. Ok, ces nej thiaj li pom daim duab no lawv cov neeg lawv keeb kwm lawv ib sau tias nws zoo rau tus ntses uas neeg uas yog tus vaj ntxwv ntawd. Thiab lub caij nyoog no ces lawv yuav muab raws li yam, kuv tsis nyeem thiab tab sis nyob qab yog yam li tshooj 7 nqe 17 txog 18, nws hais tias lawv yuav muab tej ncuav no los puab rau tus vaj ntxwv, los tus niam vaj ntxwv uas nyob saum ntuj. Ok, ces cov ncuav no ces los Amelikas hot cross bun, nej paub tias yog nej cov neeg Catholic mas lawv ua cov no tas mus li thiab muab tus khaub lig muab khi rau hauv, tab sis qhov no raws li dab nom, cov neeg dab nom thiaj ua li, tab sis Vaj Lug Kub twb hais rau hauv phau ntawv Yelemis tias cov neeg uas pe dab nom yeej ib txwm ua los lawm. Ok, ces keeb kwm kuj qhia meej rau peb li ntawd. Ntxiv mus thiab, txhua yam ces peb pom tias keeb kwm qhia tias nws los ntawm lub Roman Catholic Church los, ces cov church tam sim no niam no lawv thiaj li nco tias o peb nco txog Tswv Yexus, tab sis lub qhov kaus tsis yog tias lawv nco txog Tswv Yexus. Remember, lub Roman Catholic Church twb tias peb yuav cais peb kom peb txawv li cov neeg ntsws. Ces lawv lub hauv paus ces yog tias lawv nco txog tias lub caij ntuj so thawj thawj qhov, qhov thib ob ces lawv mam nco txog tias Tswv Yexus sawv rov qab los. Tab sis thawj thawj qhov mas yog qhov lawv nco txog lub caij ntuj so. Ces peb pom tias ntxiv mus thiab nej paub tias leej twg hnov rau lo lus Mardi Gras? Yog nej paub Mardi Gras na, nej tsis li hais, yog lub caij uas muaj li peb tham ces yog qhov txaj muag tshaj plaws. Mardi Gras yog tias nej mus li sab qab teb, thaum lub lawv tias lawv spring, nej paub tias lawv tias dab tsi, Lub caij spring cov tub txhais hluas mus ua si os, mus spring vacation. Lawv lub caij Mardi Gras no mas lawv lub caij sib daj sib deev. Nej mus pom yog nej thaum nej xauj hnub lawv mus show cov Mardi Gras ces hmov xim neeg liab txab ntau lawv tsis hnav ces lawv hnav khaub ncaws tsawj tshaj plaws ces mus sib daj sib deev mus ua dej ua cawv, haus dej haus cawv ces ua yam uas tsis tsim nyog tshaj plaws. Ok, vim li cas cov Catholic mas ntseeg li no? Lawv hais tias 40 hnub ntawd ua ntej Tswv Yexus yuav tuag ces lawv yeej meem lom zem kom txaus. Lom zem no ces tsis khi dab tsi li os. Koj yuav sib daj sib deev, koj tham kuv poj niam, kuv tham koj tus txiv, tej ub tej no los yeej tsis muaj leej twg cais dab tsi li no. Ua muaj tias 100 tsav yam nyob hauv qab, hauv qab ntawm lub hnub es koj xav tau ces yeej meem ua kom tas kom ntsos lom zem thiab zoo siab rau koj lub siab. Mardi Gras mas raws li ntawd na, lo lus Meskas tias indulgence, noj thiab haus dej haus cawv los kom tau, noj los kom tshaj tshaj, noj kom koj zoo siab kawg nkaus. Rau qhov vim li cas lawv ua li no ua ntej txog lub caij uas Meskas tias Lent, ok. Lub caij Lent no mas yog 40 hnub ua ntej Easter, ok. Cov neeg Catholic lawv siv lub caij Lent no, thaum lawv ua ces nej pom yog tus poj niam no lawv muab tus khaub lig ntoo pleev rau ntawm koj hauv pliaj. Tsis nej paub tias neeg Roman Catholic tab sis nej nrog lawv tham no ces lawv kuj muaj li no. Ces thaum lawv muaj li no ces lawv ua ntej ntawd, tab sis thaum txog lub caij ntawd, lub caij uas ntawm Easter ntawd ces lawv hloov thiab, lawv yuav muaj qhov lub caij quaj ntsuag lawm. Qhov no mas ua ntej 40 hnub, ho lub 40 hnub ntawd no ces lawv yog lub caij quaj ntsuag lawm. Ok, ces lub caij ntawd ces lawv quaj ntsuag vim tias lawv kev quaj ntsuag keeb kwm no mas ua cas quaj ntsuag? Rau qhov lawv nco txog tias tus vaj ntxwv Thamuz, ok, tus vaj ntxwv Thamuz no yog tus uas tuag lawm es lawv thiaj quaj ntsuag. Rau qhov thaum txog lub caij ntuj no ces nws tuag, nej lawv nws khi nrog Christmas thiab os. Christmas thiab Easter no mas nws sib khi ua ke na. Ob lub pauj Thamuz yog tus nyob dub dab ntawm hauv xwb. Lub caij winter no Thamuz tuag lawm. Ok, tos ntiaj teb thiaj li no thiab nplooj ntoo tuag tas lawm. Ces sawv daws thiaj quaj ntsuag tos kom nws rov qab sawv rov qab los. Leej twg tuag sawv rov qab los? Tswv Yexus. Tab sis nej pom tias cov yeeb ncuab no mas lawv siv qhov tseeb los ua qhov cuav thiab. Thamuz yog tus uas tuag yuav sawv rov qab los thiab, ces lawv thiaj quaj ntsuag tos hnub nws rov qab sawv rov qab los. Ces nws sawv thwj dab tsi thiab? Ncaj lub spring thiab, lub spring equinox xwb, nws yuav sawv los thiab, tib yam li thaum Tswv Yexus sawv los thiab. Ces Vaj Lug Kub kuj sau li no thiab, pas tas, kuv muab keeb kwm me ntsis ntxiv rau txog Lent thiab yom. Lent no peb pom tias Nimrod, sawv daws paub Nimrod no yog Noas tus xeeb ntxwv, tus xeeb ntxwv, xeeb ntxwv ntxwv. Ok, yog tus xeeb ntxwv no, nws yog ib tug uas tub rog uas keej tshaj plaws, tab sis thaum nws tuag lawm nws tsis coj raws li kev ntseeg, nws poob kev ntseeg no mas, ces lawv kuj muab nws siv los ua ib tug vaj ntxwv lawm. Ces kuv muab qhov no qhov short story. Ok, es nws thiab nws niam no ces nws niam thiaj hais tias nws tuag lawm, zaj no mas zaj dab neeg los piav raws li ntawd, ces nws tias nws tuag lawm nws niam thiaj li deev nws thiaj li yug tau tus me tub uas sawv thiaj li yog Thamuz no. Ces li ntawd lawv thiaj li, ces thaum nws tuag lawm lawv thiaj li quaj ntsuag kom txog lub caij ntuj so lawm. Thaum caij ntuj so lawm ces nws thiaj li xeeb tau tus tub, ok, rau qhov nws tsis muaj txiv os, nws xeeb tau tus tub vim los ntawm qhov nws deev nws tus tub no. Nws deev nws tus tub thiaj xeeb tau, thiaj yug tau tus me nyuam tub, thiaj yog tus me nyuam tub vaj ntxwv, es yog tus tub Thamuz. Ces Vaj Lug Kub pas tas ntsoov sib nyeem me ntsis thiab kuv yuav tsis coj peb nyeem tag nrho tab sis peb pom tias Ezekiel tshooj 8 nqe 3 txog nqe 18 no mas nws muab, peb pom tias Vajtswv coj Ezekiel nws thiaj pom qhov vision no, nws pom no ces nws coj mus ib theem hais ntawm cov ntseeg uas muab tias cov ntseeg uas coj tej kev pe dab pe mlom no rau hauv pawg ntseeg los rau hauv church. Ib theem ces mus tob zus ib theem ces qia zus ib theem qia zus ib theem qia zus. Ces kuv coj peb, kuv tsis vij tas nrho tab sis kuv coj peb los nyeem qhov ntawv Hmoob nws kuj los txog nqe 13, ok, peb nyeem no ces nws kuj sau li no hais tias Nws hais dua rau kuv tias, koj tseem yuav pom tej uas lawv ua qias vuab tsuab loj dua li no thiab. Nws txawm coj kuv los txog lub qhov rooj sab pem uas nkag rau hauv Yawmsaub lub tuam tsev, ua ciav muaj ib pab poj niam zaum quaj tus dab tham mus. Mas nws hais rau kuv tias, Neeg tus tub es, koj pom lawm los? Koj tseem yuav pom tej kev uas qias vuab tsuab loj dua li no thiab. Nws hais tib lo xwb tab sis cov neeg paub keeb kwm no ces nws tham mus xyov dab tsi ua cas lawv quaj ntsuag thiab. Vaj Lug Kub xam maj qhia nej remember tias qhov uas Lent no, Lent no mas yog qhov quaj ntsuag rau lub caij nyoog na, ok. Cov Catholic thiaj li siv xwb, peb nim no peb tsis siv tab sis Lent no mas nws khi kiag rau Easter no, ok, ob lub caij nyoog no sib khi os. Ces Lent no mas kev quaj ntsuag rau tus dab tham mus. Tab sis peb pom tias hauv Ezekiel tshooj 8 nqi 13-14 no nws tias ua cas cov poj niam quaj ntsuag rau tus dab tham mus. Vim li cas lawv quaj ntsuag? Rau qhov lawv muab cov kev pe dab pe mom coj los rau cov ntseeg, coj rau cov neeg xwm yees lawv khaws siv lawm, ces lawv quaj ntsuag rau tus dab mom, tus dab no, vim tias tus dab no twb tuag lawm, es nws yuav tsum tau, sawv daws yuav tsum tau muab txoj kev quaj ntsuag nws thiaj li sawv los, nws thiaj li hnov sawv daws txoj kev quaj ntsuag nws thiaj li sawv los nws thiaj li muaj sia nyob. Ok, vim hais tias qhov keeb kwm qhia rau peb tias tham mus nws tuag lawm nws nyob hauv qab, nws muab tias nws nyob dab teb no, nyob dab teb tos sawv daws quaj ntsuag rau nws thiab nws yuav sawv dua, nws yuav zoo tsis xuas tuag sawv dua los. Tab sis qhov txawv no mas lawv tus dab tham mus no mas txhua txhua xyoo nws sawv, txhua txhua xyoo lub caij spring, lawv lub spring equinox mas nws sawv los. Ces lawv thiaj li muab Easter, muab tias yog cov pe los nco txog lub koob tsheej Easter no mas lawv nco txog tus dab tham mus nws tuag sawv rov qab los, txhua txhua xyoo ces nws tuag sawv rov qab los. Ces Vaj Lug Kub kuj qhia li no tias cov neeg Yixalayees los lawv xam maj pe tus dab mom tham mus no thiab. Ntxiv mus Livais Kev Cai tshooj 18 nqi 1 txog nqi 5 nws hais li no tias, Yawmsaub hais rau Mauxes tias, cia li hais rau cov Yixalayees tias, kuv yog Yawmsaub uas yog nej tus Vajtswv. Nej tsis txhob ua raws li uas lawv ua hauv Iziv teb chaws uas nej txeem nyob, thiab nej tsis txhob ua raws li luag ua hauv Kana-as teb chaws uas kuv tab tom coj nej mus nyob. Tsis txhob xyaum raws li lawv tej kab ke. Nej yuav tsum ua raws li kuv tej kev cai thiab tuav rawv kuv tej kab ke thiab ua raws nraim. Kuv yog Yawmsaub, yog nej tus Vajtswv. Sau rau Livais Kev Cai tshooj 18 nqi 1 txog nqi 5. Ces nqi no qhia rau peb tias peb pom tias cov neeg nyob ib ncig vuag ntawm peb los peb tsis txhob ua raws li lawv, yog tsis raws li kev ntseeg. Lawv muaj tej dab mom lawv los pe los peb tsis txhob pe. Peb tuaj txog lub teb chaws no, tshwj xeeb peb Hmoob yom, peb Hmoob no mas kuv qhia nej, nej nyob Thaib teb, nej nyob Nplog teb tsis muaj neeg pe hawm Easter. Tab sis peb tuaj txog no los peb nrog lawv pe hawm Easter. Lub teb chaws no kuj yog lub teb chaws ntseeg Vajtswv. Thaum pib mas tej zaum yog thiab os. Tshwm sim tshooj 13 tias nws yog tus yaj tab sis nws hais lus li tus zaj. Ces thaum pib mas lub teb chaws yog lub teb chaws ntseeg, ces lawv thiaj li muaj cov keeb kwm li ntseeg, tab sis nws tsis yog lub teb chaws ntseeg lawm. Ces yam uas koob tsheej neeg ua lawm puas tsim nyog peb ua? Peb xauj tias qhov lawv cov keeb kwm no puas yog raws li kev ntseeg los raws li lub ntiaj teb ua no. Hauv Livais Kev Cai kuj thiaj li hais tias peb tsis txhob ua raws li lub ntiaj teb ua. Nej paub tias lo lus church no txhais li cas? Lo lus church no peb tias peb tuaj church na, pais church na yog. Church no mas ib yog lub tuam tsev church, tab sis lub ntsiab lus ntawm church no mas txhais tau tias cov uas raug xaiv tawm los cov uas raug hu tawm. Yog koj yog cov neeg uas raug xaiv tawm, koj yog cov neeg uas hu tawm, tawm dab tsi? Tawm hauv ntiaj teb los. Txhais tau tias koj yog cov neeg uas, koj yog cov church people los koj tuaj church lawm, koj txawv li lub ntiaj teb txawv. Tab sis nej paub tias Seventh Day, kuv twb hais cov ntseeg neej roob Seventh Day no, nej paub tias peb tseem niaj hnub pe dab los peb tseem ua lub neej raws li lub ntiaj teb. Lub ntiaj teb cov koob tsheej qhov twg los peb ua tas li, peb thiab lawv tsis txawv. Kuv qhia rau nej meej tias cov neeg xwm yees thiab lawv cov neeg uas nyob ncig lawv, lawv tsis txawv. Vajtswv thiaj li tig xub ntig ntawm lawv, Vajtswv thiaj li xaiv dua cov neeg tshiab. Hnub no koj thiab kuv peb yog cov neeg uas Vajtswv xaiv lawm. Thov kom peb ua raws li Vaj Lug Kub, tsis txhob ua raws li qhov peb pom, qhov peb used to, qhov peb cov tradition, yog nws tsis raws li kev ntseeg. Ua raws li Vajtswv ntej siab, tsis txhob ua raws li lub ntiaj teb. Ntxiv mus qhov no kuv tsis pes sij hawm ntau tab sis ntxiv mus thiab yog muaj hais tias, es tshuav qhov kev cai hla dhau ne thiab qhov Tswv Yexus sawv los ne? Thawj qhov peb xauj qhov tias Tswv Yexus sawv los yom. Nyob Kaulauxais tshooj 2 nqe 16 txog 17 no tias, tsis txhob txiav txim, tsis txhob txib ib tug neeg txiav txim rau koj los ntawm kev noj haus, ntawm kev uas nco txog tej koob tsheej thiab cov ib lub hli tawm dua lub hli tshiab thiab cov uas koob tsheej Xanpataus. Cov no yog qho ib daim nruab ntxoo xwb, qhov tseeb yog Khetos. Li no mas peb cov kawm peb yeej paub thiab yom, ib txhia ces lawv siv qhov no tias, o, no ces qhia rau peb tias tsis txhob pe hawm hnub Xanpataus. Tab sis qhov no mus tham txog cov koob tsheej, cov koob tsheej dab tsi? O, cov koob tsheej uas nws khi txog txhua niaj txhua xyoo uas qhov kev cai hla dhau nws kuj khi nrog thiab. Ok, tab nrog cov feast no, nej muab cov feast xws li cov li Pentecost, xws li kev cai hla dhau no, cov feast xws li thawj khawj phaum qoob loo, cov feast no los cov koob tsheej no, nqi no hais tias cov no yog nws qhia txog Tswv Yexus. Rau qhov cas kev cai ntua tus yaj kev cai hla dhau twb taw rau Tswv Yexus xwb. Ok, txhua yam yog taw rau Tswv Yexus. Nws ntawd Hauxeyas tshooj 2 nqe 11 thiaj hais tias, kuv yuav qhia rau lawv los kuv yuav muab cob rau lawv hais tias nws cov koob tsheej, nws cov uas ib hli tau ib hli, nws cov uas hnub Xanpataus los ib xyoo txog hnub Xanpataus uas nws ua cov koob tsheej no, nws cov caij nyoog no yuav tsis muaj ntxiv lawm. Yuav tsis muaj ntxiv lawm, cov koob tsheej no yuav tsis siv ntxiv lawm. Ces ib txhia neeg, nej paub tias ib txhia neeg mas nws tseem niaj hnub hais tias, o, peb yuav tsum tau khaws cov koob tsheej no txhua txhua lub koob tsheej. Vaj Lug Kub tias peb yuav xaus, xaus qhov twg? Xaus ntawm Tswv Yexus. Yog nws xaus ntawm Tswv Yexus lawm, tiav ntawm Tswv Yexus lawm, ces peb nco txog Tswv Yexus xwb, rau qhov Tswv Yexus yog lub hauv paus, yog lub ntsis. Ntxiv mus ntawm qhov Tswv Yexus tsis tuag tsis rov qab los ne, ua cas peb ho tsis muab qhov ntawd siab hlob? Yes, Tswv Yexus yeej muaj yeej ntag, Tswv Yexus yeej sawv ntawm qhov ntxa los, Tswv Yexus yeej yog tus uas nyob mus ib txhis lawm. Yes, tab sis Tswv Yexus kuj hais ib los Vaj Lug Kub. Kuv xav challenge ib tug neeg tias mus tsis ib qis hais tias peb yuav tsum tau nco txog tias Tswv Yexus sawv rov qab los. Tsis muaj ib qis nyob hauv phau Vaj Lug Kub kwv tij, tsis muaj ib qis. Tus nco txog los kuj tsis thuam thiab, yog nej nco los tsis txhaum na. Tab sis kuv qhia nej tias tsis yog ib qho Vaj Lug Kub tias nej yuav tsum tau muab qhov no ua koob tsheej nco txog kuv tuag sawv rov qab los. Vim li cas? Nej paub tias tus ntawm tus Tswv, ntawm Tswv Yexus no, qhov no tsis yog qhov loj loj ntawm Tswv Yexus. Cov neeg uas nws muab saib lub koob tsheej no mas nco txog, nws nco txog qhov Easter loj dua qhov Tswv Yexus sawv rov qab los na. Los tej thaum mas nws kuj tsis paub qhov tseeb xwb. Tab sis nej paub tias Tswv Yexus no nws twb tsis hais kom lawv muab qhov no saib hlob, vim li cas? Qhov nws tuag sawv rov qab los nws tsis yog ib qho loj loj rau ntawm Tswv Yexus. Cov no kuv muab sau keeb kwm li no yom, nyob hauv Lukas tshooj 1 qhia txog tus poj ntsuam uas nws tus tub tuag lawm, Tswv Yexus sawv tsa sawv rov qab los. Nej puas pom tias Tswv Yexus mas qhuas, ub, nej xauj kuv, yeej qhuas kuv na, kuv tsa tus neeg tuag kiag sawv los na, sawv daws nyob pe hawm kuv qhuas kuv. Tswv Yexus tias nej tsis txhob qhia neeg. Usually Tswv Yexus cov miracle Tswv Yexus ua yom, nyob ntsiag to tsis txhob qhia neeg. Tswv Yexus tsis xav qhuas. Tshwj xeeb li qhov no los Tswv Yexus li Jairus tus ntxhais tuag los Tswv Yexus tsa sawv rov qab los thiab. Laxalaus tuag Tswv Yexus sawv, tuag plaub hnub Tswv Yexus tsa sawv rov qab los. Tswv Yexus tsis hais kom lawv qhuas Tswv Yexus. Tswv Yexus paub tias lub meej mom lub hwj chim tsa neeg tuag sawv rov qab los, qhov ntawd nws tsis yog ib qho uas Tswv Yexus nyiam celebrate tias, o, nej ntsia kuv no nyiam zoo li no loj li no. Tsis tas li ntawd, thaum Tswv Yexus twb tias thaum kuv tuag lawm kuv yuav sawv rov qab los, ces Tswv Yexus yeej hais cov no meej rau lawv lawm. Thiab li nyob hauv Yauhas tshooj 1 nqe 25, Tswv Yexus tias kuv yog qhov sawv tuag rov qab los thiab txoj sia. Tus uas ntseeg kuv txawm nws tuag, nws yuav muaj sia nyob. Qhov no mus ntej Tswv Yexus thiab os, mus ntej Tswv Yexus tuag, ces muab tias Tswv Yexus qhia rau lawv tias kuv yog qhov ciaj thiab qhov tuag. Yog Tswv Yexus yog qhov ntawd lawm ces Tswv Yexus tias kuv tsis ntha nij nej yuav los muab hnub no pe hawm rau kuv. Vaj Lug Kub tsuas hais tias hnub peb pe hawm yog hnub dab tsi? Hnub Xanpataus. Tsis muaj ib qe hais tias nej yeej meem pe hawm los nej muab khaws no, khaws ua qhov koob tsheej thaum Tswv Yexus sawv rov qab los. Peb xaus no ntxiv thiab Tswv Yexus ua ntej hmo tus yeeb ncuab los Yudas ntxeev siab Tswv Yexus, Tswv Yexus ua kev cai dab tsi? Noj rooj mov thiab ntxuav ko taw. Cov no cov yav tom ntej Tswv Yexus muab teem rau lawv ua, Tswv Yexus tsis hais kom lawv teem, kom lawv nco txog hnub Tswv Yexus sawv rov los. Ntxiv mus thiab qhov no yog Meskas tias food for thought, lawv qhov peb xav kev xav. Peb xauj tias cov nyob puag Vaj Lug Kub qub nws los tiav feem coob, tsis yog txhua txhua qhov no tab sis feem coob nws los tiav rau Vaj Lug Kub tshiab, txhais li cov koob tsheej nws pas tas yom. Tus yaj uas yuav tsum tua lub tuam tsev no piv txwv txog Tswv Yexus, cov no tiav ntawm Tswv Yexus. Tab sis nej paub tias nim no nws xam maj Vaj Lug Kub qhia tias cov uas peb siv nim no yuav mus taw rau saum ntuj ceeb tsheej tshiab thiab. Kuv muab cov example rau peb kom peb xav. Vaj Lug Kub hais tias nim no peb niaj hnub ua txij nkawm, tab sis hnub peb mus txog saum ntuj ceeb tsheej lawm puas muaj kev txij nkawm lawm? Tsis muaj kev txij nkawm. Koj ob txij nkawm sib hlub tshaj plaws lawm, hnub neb tsis yuav tsis ua txij nkawm lawm. Koj ib txij nkawm sib ntxub tshaj plaws lawm, hnub neb yuav tsis ua txij nkawm. Koj hluas nkauj hluas nraug koj nco yuav xyov yuav sib yuav tsis muaj moo txoj sia tu los lwm hnub neb mus nyob saum ntuj los neb yeej tsis hais tias o yuav mus txuas qhov no ntxiv, tsis muaj lawm, tsis muaj kev txij nkawm lawm. Ok, Vaj Lug Kub hais nej kev tsis txij nkawm tsis muaj saum ntuj vim li cas? Peb tsis yug me tub me nyuam lawm, kuv kuj tsis paub why tshaj qhov ntawd thiab os. Kev Vaj Lug Kub tsuas tias tsis, lwm hnub txog saum ntuj lawm tsis yuav tsis muaj kev txij nkawm lawm. Ok, peb sawv daws yog nus muag xwb. Brother sister, tus me me no los yog brother sister, tus loj loj laus laus los yog brother sister txhua tus. Ntxiv mus thiab, tsis muaj kev ploj kev tuag lawm. Nim no nej muaj kev ploj kev tuag tab sis Vaj Lug Kub tias lub ntuj thiab ntiaj teb tshiab tsis muaj kev ploj kev tuag lawm. Thiab peb niaj hnub ntxiv mus thiab ib qho example thiab, qhov peb khaws nim no yuav mus rau lub ntuj tshiab. Peb niaj hnub pe hawm lub Xanpataus, lwm hnub peb mus saum ntuj tshiab lawm, txhua txhua as thiv peb yuav pe hawm lub, peb yuav tuaj pe hawm Vajtswv hauv lub tuam tsev. Txhua txhua lub Xanpataus thiab yog nyob Yaxayas tshooj 66 nqe 22-23. Ntxiv mus thiab cov uas li hais yav tam sim no peb npaj tias koj txhob noj nqaij lawm, lwm hnub peb mus txog saum ntuj los koj nqhis nqaij npaum li cas lawm. Kuv ntseeg tias koj tsis muaj lub peev xwm mus tua tus tsiaj noj lawm. Kuv kuj tsis paub why na tab sis Vajtswv tias peb lub cev yuav hloov lawm. Tej zaum nim no mas koj mas nqaij mas kuj tseg tsis tau li, lwm hnub koj mus txog saum ntuj, tej zaum tus nyuj qab qab no koj xav tias o nws zoo li lub rooj xwb, lub rooj kuv qhia nej kuv taw nej, nej puas nqhis? Tsis muaj tus nqhis os. Lwm hnub tej zaum kuv ntseeg tias mus txog saum ntuj na, tej qaib tej nyuj tej no cov nqaij qab koj pom tias zoo li lub rooj zaum no nws yog qhov khoom nyob ntawd xwb, nws tsis yog qhov koj yuav muab noj lawm. Vim li cas Vajtswv muab peb hloov dua? Vaj Lug Kub tias thaum Tswv Yexus los saum ntuj Tswv Yexus muab peb lub cev hloov dua lawm. Ces yam uas peb niaj hnub nqhis tam sim no lwm hnub peb tsis nqhis lawm. Ces peb pom tias qhov uas ceeb koob tsheej uas neeg pheej siv hais tias ua kev cai hla dhau, qhov Tswv Yexus sawv rov los nws yog qhov zoo na. Peb nco txog Tswv Yexus tuag sawv rov los, yes, yog qhov zoo. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws na, nej paub fourth Palm Sunday, tsis nej ib txhia tias Tswv Yexus sawv rov los, tab sis kuv tias qhov Tswv Yexus tuag, Tswv Yexus so hnub Xanpataus, qhov no tseem ceeb tshaj lawm. Vim li cas? Rau qhov Tswv Yexus twb muaj yeej ntau ib txhia neeg mas lawv tias o, hnub Sunday mas Tswv Yexus mam muaj yeej os. Really? Tswv Yexus twb muaj yeej ntej nws tuag qhov ntxa lawm. Vim li cas? Tswv Yexus twb qhia tias peb hnub kuv yuav tuag thiab kuv yuav sawv rov los. Tswv Yexus hais tau meej meej lawm. Tswv Yexus tsis hais tau thiab, Tswv Yexus twb tsa neeg tuag sawv rov qab los, ces qhov muaj yeej ntawm txoj kev tuag Tswv Yexus twb muaj yeej ntev los lawm. Right? Ib txhia xib hwb los cov neeg ntseeg mas hnub ib mas o, tom hnub ib mas Tswv Yexus sawv los mas thaum no mas muaj yeej. No, lub hwj chim muaj yeej twb muaj ntev los lawm na. Tsis tas txog hnub ntawd mas Tswv Yexus twb demonstrate hais tias Tswv Yexus twb tsa neeg tuag sawv los ne, es nej puas tsis pom hnub ntawd ua dab tsi? Yog tus neeg twb tsa neeg tuag sawv los es nej twb pom kiag lawm, piv xam li Laxalaus twb pom tias tuag sawv rov los lawm, ces txhais tau tias tus neeg no muaj hwj chim ntawm qhov ciaj thiab qhov tuag lawm, nws tsa tus neeg tuag plaub hnub lawm. Remember, plaub hnub tiag ntawd, lub sij hawm ntawd mas plaub hnub ces lub cev lwj ntshe twb muaj kas thiab. Tswv Yexus kov yeej muab tus neeg, nws lub cev zoo li cas los kho rov qab zoo li qub lawm. Ces qhov muaj yeej txoj kev tuag ces Tswv Yexus twb yeej nto los lawm. Tab sis qhov tias tib ntsaj pawg Tswv Yexus yuav tsum tau so hnub Xanpataus Tswv Yexus thiaj muaj siab muaj yeej tau thiab qhov no nej tsis pom. Nej nco peb twb kawm zaj no thiab yom, nyob hauv Khiavdim tshooj 16 thiab 17. Nws hais tias Tswv Yexus hais tias kuv yog cov ncuav uas los saum ntuj los. Mauxes thiaj qhia lawv tias cov ncuav no nej yuav tsum tau khaws ib hnub ib zaug, tab sis hnub Friday, tej hnub Xanpataus nej yuav tsum tau khaws ob npaug. Nej khaws cia lawm nej so, hnub ntawd nej cov ncuav dab tsi thiaj li tsis txawj lwj. Yam dab tsi thiaj li txawj lwj xwb, nqaij thiaj txawj lwj, ncuav tsis txawj lwj. Ok, ces txhais qhia tau tias Tswv Yexus lub cev, Tswv Yexus so hnub Xanpataus lawm, Tswv Yexus thiaj muaj yeej, nws lub cev thiaj tsis lwj, nws lub cev thiaj li zoo qub, nws lub cev thiaj li muaj qhov sawv tau. Ces peb nco hais tias, yes, yog cov tias nws nco txog Tswv Yexus sawv rov qab los, that's ok, tsis ua cas, tsis txhaum. Tab sis qhov tias tib tshaj plaws yog lawv paub txog Tswv Yexus yog tus Tswv ntawm hnub Xanpataus, qhov no tsis zoo tshaj plaws. Ntxiv los peb xaus nqe no nyob 1 Yauhas tshooj 2 nqe 16 tias, ntawm txhua yam hauv ntuj thiab teb, ntawm neeg ntshaw, ntawm tej nqaij tawv, ntawm neeg lub qhov muag, ntawm qhov neeg khav theeb ntawm lawv lub neej, tej no tsis los ntawm leej txiv los, tab sis los ntawm lub ntiaj teb. Ces hauv lub ntiaj teb no muaj kev phem kev qias muaj ntau yam. Nyob hauv Loos tshooj 12 nqe 2 tias nej tsis txhob ua raws li lub ntiaj teb no ntxiv lawm, tab sis cia li hloov dua siab tshiab, uas yug dua li siab tshiab, li ntawd nej thiaj ua raws li kuv siab nyiam. Peb cov ntseeg lawm, peb tsis txhob ua raws lub ntiaj teb, tsis txhob ua raws li tej kab li kev cai los tej koob tsheej neeg lawv coj, yog nws tsis raws li Vajtswv txoj lus, yog nws tsis txhawb nws leej nws tus. No ces kuv ntxiv los thiab, peb yog peb tsis ua raws li uas tsim nyog peb siv tej qhov no, yog muaj caij nyog peb siv tej lub caij li no mus qhia, mus txhawb Vajtswv txoj lus yog qhov zoo. Ok. Piv xam tias ib txhia li cov tseem niaj hnub Palm Sunday os, nws yeej tseem niaj hnub yuav pe hawm tias hnub Easter no mas Tswv Yexus sawv rov los lawm. Tus kab taij no los yog qhov txhawb Tswv Yexus sawv rov los thiab, lub qe no yog txhawb Tswv Yexus rov los. Rau qhov lawv tsis paub ne yog, tab sis peb paub lawm peb mus tas peb zoo a thij npais rau lawv kom lawv nkag siab thiab qhia tias cov ko yog kev pe dab pe mom lawv coj puag pem Npapuloos los lawm. Tab sis nim no peb paub qhov tseeb lawm, peb paub tias Tswv Yexus muaj yeej hnub Xanpataus. Tswv Yexus txoj kev muaj yeej ntawm txoj kev tuag Tswv Yexus twb muaj ua ntej, thaum Tswv Yexus ua ntej ntawm muaj Tswv Yexus dai saum ntoo khaub lig lawm. Yog peb qhia no peb txhawb lawv, qhov no thiaj li txhawb cov ntseeg, lawv thiaj li paub qhov tseeb. Vaj Lug Kub thiaj tias thaum nej paub qhov tseeb lawm, qhov tseeb thiaj li tso nej dim. Li ntawd kuv xav muab zaj no share rau peb thiab kom peb txhawb peb, tsis yog peb txhawb peb tus kheej thiab peb txhawb peb cov me tub me nyuam. Kuv tsis paub tias nej cov zoo cas tab sis ib txhia me tub me nyuam mas ntshaw lub caij no, rau qhov vim li cas lawv ntshaw, lawv pom lawv tej kwv tij, tej npawg, tej brother sister, tej cousin mus khaws qe sib txeeb khaws qe mas zoo lom zem tshaj plaws yom. Es yus cov tias nej txhob ua ko mas rau qhov tus neeg qe koj twb tsis yog qhia txog Tswv Yexus ne, lub neeg qe koj nyias ua pab Tswv Yexus sawv rov tuag, qhov tuag sawv rov los. Tab sis peb yuav ua cas qhia mas mab mas a thij npais kom peb cov me tub me nyuam nkag siab thiab kom lawv tsis txhob muab lub qe thiab niag kab taij no siv thiab lub koob tsheej Easter no mus seb no, tab sis lawv nco tias Tswv Yexus yog lub hauv paus, Tswv Yexus yog qhov yam ceeb. Es peb sawv daws koom siab peb thov Vajtswv txoj kev. Ua Vaj Leej Txiv Ntuj, Vajtswv koj yog tus uas muaj sia nyob mus ib txhis. Es Vajtswv, tsis yog lub koob tsheej Easter peb nco txog, tab sis peb nco txog Tswv Yexus uas yog peb tus Tswv Cawmseej uas tuag theej peb txhoj. Es li ntawd Tswv Yexus thiaj txawm nws txoj kev tuag los nws tseem nco txog nws lub Xanpataus. Thaum nws ua neej nyob los nws tseem hwm lub Xanpataus. Es Vajtswv, peb yog koj cov me tub me nyuam uas tseem niaj hnub nco txog koj lub Xanpataus. Es thov peb ua lub teeb ci thiab muab qhov no coj mus qhia rau lwm leej lwm tus lawv thiaj tau hnov, lawv thiaj li paub qhov tseeb. Es Vajtswv, thov koj pab peb txhua tus thiab kom peb yuav npaj peb tus kheej, kom peb yuav txawj mus ua lub teeb ci mus qhia rau lwm leej lwm tus lawv thiaj hnov txoj xov zoo no, lawv thiaj li tig los nrhiav koj, lawv thiaj tsis yuam kev rau Npapuloos cov kuaj txiv hmab uas muab rau lub ntiaj teb no hos. Es pab peb kom peb yuav sawv ruaj khov kho txog hnub Tswv Yexus rov qab los, peb thiaj muab txhua yam tsav tij rau ntawm nws lub npe loj kawg nkaus. Amen.